math yn fa, a sy'n i'r slia gan y bwyd yn y dŵ, ach chanie caran twysaf ysgwch gan y bwyd yn y hawn. Hysyn i dolawn ys le bank y bi, Caranus Humans MCR. Rachel, Louis, what's this? What is it? This is our weekly shopping trip to various supermarkets and wholesalers across Greater Manchester. With any luck, we'll be able to spend about £2,000 today, but that will depend on the stock levels that we face in the supermarkets that we go to. So wish us luck. Bí at y sgwlwg mae gan y tri tunnydau fi y gach siach gain. Y gwbl cydichlwch y gach hir yn y ffroses. Se Louis agos Rachel Hain ych yn Caranus ar doi agos hadryn molwg son yn cwch sŵhyd agos yn coerach gain. Cholwys a hanig o lockdown le bankich yn byd dŵnsio cwrdd yn erbyn y iwsi y fi cwmal biag ddys yn yw'n y gyfyd crwa eimyd. Se lwch sŵr holwch ys ma ha cwtioch eich, dŵni ar fforlwg no, dŵni le barach gŵni mar mi hein. Sy'n maha hyd twrys gan y fw, dawr ysdau gan y fw a chanil sy'n ffash gyda fi jeis aw hast. Bydjif ar gŵni dron chach gan y gwlwch ag na bocs ich yn agos hasge beilw fys y dolc yn y dorsan lo gach lo. Covid awn o as, a dyrys mwynich y gresio ar sŵl, palchus y cwtch, agos fyw'n ilo i'r agol achgrach. Fws ys ych arpar gydw fa boronach agos hannig i garffeichgyn agos gein i chi jef allan gianig agos hwgi gyn eregyd son eich aranus sy'n gra haisir y fistau dwsan siachgyn agos mae'r bes yn fig i'r cwdioch ar mor sy'n siog i feregyd son eich o'r iws i bieg dy gwn eile agos i ganyan chodwrych chodref sa ha agos choiglwch sa ha et dy gwn gyfil y leid y tachos, dwi'n i chyn cola, dwi'n i jonach, dwi'n i tors na sŵring aif. A sy'n na fysnach gam ysmwynach ag.